Tugot, ti napalabas. Ti napalabas. Naglaban manen da Ruben kan Lindon. Marigatan dagiti dua amang parmak iti tunggal maysa. Agingga nang irwar ni Ruben iti imuko. Ket imbag kong na iti bakrang ni Lindon. Iti day tamudlakan ito. Nagpaputok ni General Barbosa. Ket dagos mat atim maray ni Lindon. Iti sabali bangir, nakuna nila kay Ignas asan dapay lang kasarsarita ni Diana. Gapo iti nalabas ang panagpampanunot da ito'y no kumustan ni Ruben. Naistorya pa iti lakay no anya dagiti napasama ken kuana iti napalabas ken ni Celia. Masyan matlauna yan ni Bakat Ansing iti kaanakan na. Iswa kinasarita na anaimbag ket nagturong da iti maysa lugar. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Awanan tinagyan iti bank account ko. No awan ka amang tultulong kanyak. Jack mo ten magatang dagiti ka sa pulag, auntie. Nala, isabdang mo ti kotse ti batog ti commercial building. Sige, auntie. Apay anak sardang ta iti daytoy abatog ti commercial building. Makitam to, Diana. Bumabatan iti lugan. Mabit lang, auntie. Apay, Diana. Mababainak launa yan kan ka. Ang mga no gastos ka manan para kanyak. Nangibaga nga gastusak. Adala na patag nga ipakitaken ka. Ha? Mala, mapantay ti dayta commercial building, Diana. May baga oras mo, Madam Ansama. Kastamat ka na kayo. Morning. Ha? Kinablaawan da kayo dagit empleyado. Kat inawagan da kayo iti Madam. Ante Ansing. Wen, Diana. Nasingpet kan mapagtalkan amin dagiti trabahador ko iti dayto a kumpanya. Ha? Kaya't mo asawan. Kukwam dayto naglawa a commercial building, Ante Ansing. Wen, Diana. Saan la dayto a commercial building ti rumba nga makitam. Anya? Umay kabiti di opisinak. Kalpasan na. Mapantamangan iti restaurant. Sige, Ante Ansing. Ante Ansing, saan ka di aday to'y a restaurant? Diyan nga tayo idi kadamanang salya? Correct, Diana. Diyan kinidayam diyan manager. Kat libreng tikin nan tayo, Auntie? Wen, Diana. Dito'y matlat ipagkapgapuan dagiti order kakankanan tayo. Anya? Ora niya ti order mamakan dito'y libre. Kaputa siyak takin kuko ay tiday to'y naglawa a restaurant. Auntie? Upatakad sa aran dahi to'y a restaurant, Diana. Iti rooftop at naglawa sila na mabalin mapagturugan. Anya? Saan laday to'y ti pakitakan ka? At dapay, Diana, isungaw may ka. Anya man ang ti aramidan tayo dito gasolinaan, Ante Ansing. Uldapan ta ti gasolinaan. Anya? Wen, Diana, alaan ta amin na naglakwan da iti gasolina. Sika talagang Ante Ansing. Rabakan nakmanan. Ay, sana ka mang rabrabak, Diana. Buyaam ta ramide. Mapanak iti kasir, kat huldapag ti kwartada. Anya? Mapanak kun, sana balit si dagmatayan ti kasir. Makitam taramide. Napan nga agpayson ni Ante Ansing. Hold up! Wala kami na kwarta ti gasolinaan. Ay, sige magay, Madam. May baga oras mo. Kaya't ka di asawan da ito eh. Ako kwamanan ni Ante Ansing ti gasolinaan. Adun ti kwartata, Diana. Hinoldap ko nga min di gasolinaan. Sika talaga, Auntie. Diyak laing pagarup amay sa kagayam abak nang. Milyonaryo kagayam. Saan mo't, Diana?
Basidla nga kwarta. Anya? Malagip mo ka di pa ginapanan tayo idi kada silya nga establishmento, Diana. Iti opisina ni Atty. Reyes, auntie. Wen, mapantay ijay, takasaritak ta abogado. Wen, Auntie Ansing. Kasarsarita ni Auntie Ansing ti abogado na. Nagbak ng gayam ni Auntie Ansing. Isumot lagayam amagatang na amin akasapulan mi ijay dagos da Tata Ignas, kan Ruben. Kaya tasawon day ta. Balay pa'y ni Auntie Ansing ti pagnanaudan mi. Iliblibak na laang kanyak. At talagaan na sorpresa akan kuha na. Diana! Auntie, nalpas kayo na nagsarita iti abogado yung? Nalpasin. Nabitla ko matisaritaan mingem. Pagdadunan nakit din. Anya? Ay ayatan nakano. Ikalay sa nakano pa iti kabita na panawin. Anya? Wako siya type. Iba ang gusto ko. Ha? Adamutan imot mo a brown envelope, Auntie Ansing. Ay, wen Diana. Napatagtimot ko a papel. Umay kan. Mapantaman kit di ijay kupraan. Ado ti aramidin ta ita, kaanakan. Auntie Ansing, nabayag asa anak nga imay dito'y kupraan. Italamanan. Wen, Diana. Santa nga imay dito'y tapno agtrabaho. Anya nga ro ti aramidan ta dito'y kupraan. Umay ko labilinan dagiti tataok, ngagtrabaho da na imbag. Anya? Tataok, kunam? Wen, Diana. Kunak man no dito iti pagtrab-trabahwam, auntie. Agpaisong agtrab-trabaho ak ditoy. Ditoy mismo ako praak. Anya? Kukwak dito ako praan, Diana. Ha? Kunak man no kukwa ti kabagyan tayo. Nagulbudak laeng ken ka, Diana. Ilawlawag ko ken ka ti amin no apya nagulbuda. Auntie? Gaputa jak kaya tamaamuan ni mamam amay saak kabaknang. Ha? Day tatagpayso, Diana. Jay balay ko anapanan nyo idi. Ket pagdagdag usak laeng no umayak dito ko paraan. Anya? Naira na nga daki di imay kayo nagkamang ken ni mamam. Kalpasan na mabilin ko dagiti trabahador. Mapantay ti pudno abalay ko. Ha? Mailasin ko daytoy abalay, Auntie Ansing. Wen, Diana. Nakita mo daytoy abalay. Di magasta idi iti daytoy abalay. Kat nadlaw ko pa'y asabalin ti sandal mo. Wen, Diana. Nasdaawak idi auntie. Tasabalin ti insuot mo a sandal. Saan na day ti pagsaritaan ta? Bumabatan dito'y kutsi, kat mapantan iti balay ko. Saan ka di pa yan nagsubli daman ang ansing kan Senyorita Diana, Ignas? Saan pa, Celia? Ay, pasensya kan, no nabayaganak anapan gimatang iti masapsapul tayo dito'y balay. Apay ko mga agkid daw ka iti pasensya kanyak, Celia. Wen taamangan numabisin kan, kat sa anak pa'y anakaluto iti kanan tayo. Awan ti rumbang apagdanagam, Celia. Nagmerienda ak mo itay. Isuasana ko na mabisin. Ala, kartingak nga rod ti agluto, tama nga numabisin ang dagiti sumangpet. Agsapul dalakit di iti makan. Adda kayam ladawan day di papad iti balay mo, Auntie Ansing. Wen, Diana. Adda pa'y group picture mi nga agkakabagyan, wenno agkakasinsin. Day taman Ha? Wen nga agpaiso. Kaubingan nyo payla dito'y aladawan. No saan na kamariro. Agtawin kami lang iti bainti iti dayta aladawan.
Kasta ka di, auntie? Wen, Diana. Mabit lang nga. Ta, agisagana kiti kanunta. Saanan, auntie? Nabsugak pa'y. Kalkalpas tala ang anangan iti restaurant mo. Sigurado ka saan ka pa'y amabisin. Wen, auntie. Nagsimple lang ti panagbiag mo. Ngam nagbak ng kagayam. Ay na, Diana. Pinilik ti simple lang nga panagbiag. Nga uray adun ti kwartak. Sana kas ka ni mamam nga agraraman iti kinabaknang. Auntie? Saan ko naragpat da ito a klase ti panagbiag? No sana gapo kandi kasinsin Roberto. Anya ti kayat mo asawen, auntie? Imbaga kun idikan ka analimod day di amam. Managtulong ken amuna akasyan nagiti nakurapay at tao. Auntie Ansing? May saa ka dagiti natulungan na, Diana. Atid duga sa laysayon. Gamnas kan ngay bagak amin ken ka tapno ammom. Gaputa si kanto amin ti pangipatawida kadagiti kinabaknang ko. Anya? Bakit akon ken awan matanak ko. Saan na pagan ano dagiti dadduma kakabagyan tayo ti kinabaknang ko. Ta baknang dameten. Anya? Dumngeg ka na imbag, Diana. Nas ka na maamwam no kasanuak abim maknang. Ay na, nagadumanan ti kwarta ka ni. Napukaw anamin pinsan, ti panagbutang ko iti daychay arupen. Kwarta lagayam ti makaaga si ti panagbutang mo, honey. Talaga, honey. No agsaksakita, pakitaan naklaang iti ado ak kwarta. Agin baga kon. Anya? Oh, I love you, honey. Ay ayatan ka unay-unay. Sika talaga, honey. Tunggalikan ka iti kwartam. Ibalikas mo nga ay ayatan na. Saan laday tatipaay ko kan ka, honey? Igatangan kan tupay iti diamond singsing mo. Ha? Talaga, honey? Wen, honey, namnamaam dayta. Masakit pa ila ti bagay. Gapo iti panagginupan mi ka ni Lindon. Jak pa ila maibaga kabala ko na patayin dahi dyan nga awanan pahin. Kabalan na sanggahan nagiti danog ko kankwana. Inaramat kong nagiti nasursurok ka ni Tata Ignas Alumaban. Ngamjak maparmak. Agpabigsak. Kalpasan na. Roma utak manen. Si Bibiyag pa lang nagiti leader ti sindikato. Nasaya at mata nakarwar ka nito ospital. Wen, Papa. Apayakas tati panang kitam kanya. Kaya't ka makasarita itinalapat, Papa. Kasangsangpet mo pa ilaeng nga nagapo ito ospital. Ngam kayat nako na makasarita. Napatagunay ti bagak. Awan ti panawin ko ang makisarita itagan ka, Lindon. Ado pa'y tinaskan niya si Kaswag. Anya? Magumiko kadagiti negosyo. Diyak kayat ti masinga. Negosyok kunam, Papa. Adun adares nga imbagam a negosyom laeng dagiti negosyo tayo. Apay ka di, Papa. Namimpinsan ka din nga inikat mo ti karbangak iti negosyo tayo. Binaybay am dagiti negosyo tayo. Iso nga inikat kon ti karbangam kadagiti amin a negosyo. Anya? No kayat mo ti maadaan iti kwarta. Agtrabaho ka lang nga nasaya at kanyak. Papa. No maaramid mo amin dayta, ikan ka iti ado a kwartam. Kasta gayam, Ate Ansing. Wen, Diana. Ni papam tinagpuunan kadagiti negosyo. Isu amin tinaggastos.
Maragsa ka na, gapo ka dagita nga imbagam, Auntie Ansing. Impanagan laeng kanyak ni papam dagiti negosyo na. Siyak mutin ti nangitalkan na. Auntie, Ti rason no apay nga intalag na kanyak dagiti negosyo na. Gaputa mapukpukaw idin ti panagtalag na kan ni mamam. anya? Inlimod ni papam nga dapay sa balya negosyo na. Tapno sana maamuan ni Dolores, arupat kwarta. Auntie? Diyay napukaw a plantasyon ti asukar kan ti mansyon yu. Baybay amon. Gaputa dakdakkel nga amang ti kasukat na. Di mon pagparikutan dagijay anapukaw. Tapnusan ngagsakit ti ulom. Adto ti brown envelope. Anda amin nang dita dagiti dokumento ti negosyo nga intalag kanyak day di papam. Sika ti pudpud no abak nang Diana. Saan ka tasyak? Gaputa na italag laeng kanyak dagiti negosyo ang napanawan day di papam. Auntie Ansing. Ni Atty. Reyes tinangidulin kadagita a dokumento. Nga iso tinapantain nala ita ija opisina na. Ket isuntumot laeng ti mangurnos kadagiti dokumento. Tapno maipanaganan ken kadagiti negosyo day di papam. Aging ga ita. Kasla di ka pa'y lamamati ako kuam amin dagiti a negosyo. Wen nga rod, Auntie Ansing. Kasla tagtagainap lati amin. Nala, dandanita ni Jayan da Ignas. Ibagam kit di kadakwada. Tamapan tayo man agdidigo si ti baybay. Kayat ko ti agbikini ng agdigo si ti baybay. Anyan tupay, ti agururay agasat, iti biyag ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.